Aelez a zo ur plac'hig kriz ha koant. Ne fell ket dezhi bezañ evel ar re all. Plijout a ra ur vuhez disheñvel dezhi. Setu Diaoulez Aelez, ur rummad levrioù fentus skrivet gant Antoine Doll ha treset gant Miss Prickly. Ur raktres kaset da benn ganti embann Bannoù-heol. An droidigezh a zo bet graet a-drugarez da skolajidi Diwan Kemper da-geñver ur raktres pedagogel. Kalon vat gant Aelez! Gurvan hag Edern a zo daou ganfard deus Gwengamp a blija dezhe mont da besketa 'ba'n Trev. Diskoachet o deus un nor 'barzh ur rev gant un tamm frazenn in brezhoneg skrivet a-us dezhi. Setu penn-kentañ an enklask skrivet gant Hervé Seubil Kernodour. Ur romant plijus doare klub ar re bemp hag un tañva eus brezhoneg pinvidik Bro-Dreger.